Siemens Home Connect ile EQ700'ünü güncelleyebilir ve cihazın üzerinde daha fazla kontrol sağlayabilirsin. Siemens Home Connect kurulumunu başlat ve akıllı telefonunla QR kodunu tara. Ardından kablosuz ağ bilgilerini gir ve cihazın bağlantıyı onaylamasını bekle. Siemens EQ700'ün artık Home Connect uygulamasına bağlandı. Home Connect ile Siemens Cafe World üzerinden daha fazla kahve çeşidine erişebilirsin. Peki, bugün hangi dünya kahvesini tercih edersin?